Makola Chofacho. Dina la phela dile ke la music ke sereto saka. Hey, ke jana bona. Ga se khukhune mohlaletsi. Phela berna lena ka kwa Manyalo Music Awards mo ileng gore yena o gone go thopa difoka tsheka. 3 of them. Ona ke re batho ba gola. Mo Philadi. O nkono mpotsa gore Philadi ke mang o tswa ka o na le mongwe mikai. And le gona o thomile jwang le this thing ya opela mmino o wa manyalo ba gona ke ka lebaka la eng o kgethile this thing ya gore wena o nya opela go shatsa manyalo mmino wa manyalo ke tswa lona khujanyana aka no thoma ka go no rawa ke a opela ke be ke o rata bona le batho ba le ba ntlotlheletsa go rata ka kudukudu ge ke go la be ke no bina fela ke binela dikosha tsa batho ba bang le ba bang mo manyalong ke no bina until ke bona ra man I can do this myself le nna nka opela ka gona bambomma ba re re tla ke ra bona ka re go nne ke tlo dira o kilo re e shwatsa re king wa bolela le bona re bo matsa king ke nya ka gore music wa kwa manyalo o be so o tsamaya ka tsela ye itšego goba o no bona gore a ke nya go furira manyalo ke tlo bona gore na di ntahla di tla kae awa mmino wa manyalo kwa ga se ke ile ka bolela gore ona le batho ba le gore ge ba opela ba go hlohleletsa gore le nna nka idira ntwa mo huto so ka re ge ke dutse ke noshi ka bona manyalo a mantsi a thubega ka gare ga di relationship batho ba elwa ka re mara ke na le talent ya go opela why ke sa tšee talent ya ka ka aga malapa ka yona why ke sa tšee talent ya ka ka agisha baswa ka yona ke ka mo ke ileng ka thoma ka tsena le go ka thetsa mmino wa ka o na le sedumedi ka gare go shengwe le ngwe ya ka le ke ntsha album e ka no ba lenyalo mara e leng gospel e na le sedumedi ka gare ka baka la gore ke rata go agisha ke rata go aga ke rata go fe batho maele o botse mmino wa gago o based on gore go direga eng ga ngwala ko sha wa dula fa sore okay ke bone o ka re ba sa bantshi sehlong se sa gane jwale o ka re go tletši o imakudu go tletši dikgogano ba bolayana so music wa gago o lebe a o ngwala o lebeletše dilo tša gona mokgong ke lebeletše dilo tse di diragalaga in general maphelong a batho okay so a re bolele ka this song the one ya moya e re moya le ngwe gore modimo dira dintsogetše matla a o ngwala this song especially ya dira dintsogetše matla ebe o ingwala motho goba o no ingwala because o lebeletse gore yo wa tsa gore ka mola ke re ke a lebelela mike o rile a roba ga leboto ba sa morata ko sha yang khwatha okay ko sha tla yang khwatha batho dira ditsogile matla ba nya go bona ke phomelela ko sha ebe ke sa ngwalela motho be ke tengwaletse ke nya go bolela nnete batho ba tsebe gore ko sha ye e tlile jwang the song ga botse e ka wena ka bophelo ba gago nna ka bophelo ba ka ka lebaka la gore ke re o a tseba gore ge o ka gola o itshokolla then go thoma o phomella bophelong batho ba no bolela ka mogo ba bolelang ka nnete go shaya mana ba ka dira ditsogile matla be go no ba le dipolelo wa ya go shitse o boletse gore ke winne di-award exactly be go no ba le dipolelo tsa gore Philadi o winne di-award jwang a sa ba tuma nna re sa mo tsebe ka challenge la gore di-award ga ba lebelle gore motho o tumile na re a vouta bathong batho ga ba ntse tšhelete ka mo dipotleng ba reke di-airtime ba vote so di ka mo e le gore ke ile ka fetsa ke ntšhitše košhe ka baka la gore be go sa bolele batho fela be go bolela diopedi gore wa yana o winne nna re se ra winna ke re ke thoma go ntšha košhe ke re tira ditsogile matla ga ba nyaka mpona ke phomelela gore bona ba nyaka gore go phomelele bona ba nnoši instead ya gore batle go nna gore Philadi gore o fetse o fihlile mo o fihlile jwang o kgonne jwang mo ke kgonang ke ba botsora nna ke dirile 1 2 3 a ke re le nna ke motho ene nka senya go phomelela ke nnoši so nka ba filo tla gonna bang approach gore Philadi o kgonne jwang than gore ba tsame ba senya dinalaka
Okay, magageshi ke yana phela di wa ga makola at the present moment re sa ile no metsi re a boa. Vale masebo ifela itadula utabali dipulano vale miliko di masebo ifela itadula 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 re bule go papatso tša rena re na le sana le ena Pheladi wa ga Makola re sa tše re totšwela pele ka yona the journey of her music. Pheladi a se re fetše ona the way o lego so young ebile kore motho wa dloa kore eno ipona fela wena ke re batho ba ithatsa ka montle o nkono mpotsa gore na o na le mengwaga e mekae. yo tle ke le botsele ka setsebe I'm 31 years Ai ke bele go ka ngwaga wa 1990 ka di 22 ka kgwedi ya bo 6 ke ngwana wa bohlano baneng ba ba selelang ka lapeng la ga Makola. Wena like I thought maybe una le boma 25 like mona o sana le rap le se sanyana o kwishisha a o bontse le gore mogolo shem so ga be re sa before ya maikut papatso tša rena o boletse gore go na le di artist tše ileng gore ba opela bona music wa rena wa manyalo ba ileng gore ba go hlohleleditše gore o lwene gore a helena ke a tswa go opela o kono mpotsa gore na ko fena motho o a fore go tsare ke Pheladi o nkotse go opela tša ga go manyalo man ya motho a sa ba ntata ne be ke no re ge ke theleditše mmino wa gage ke sa le monyane by that time mara ke ithutile tše dintši go tswa go yena ke mmago setšhaba ke mmitša Queen ke mmitša my role model kore ke mmitša Mami Ramadimetša Pleasure Peta le kgaetši jaaka Pitlaila King mmitša King yaka ke bona e le gore be ke re ke theletša mmino wa bona ka tepotsa ka re ka le leng la matšatši ke nyako bona ke swana le bona le nna ke dira ntho tše di botse tše ba di dirang ba aga malapa gore le nna ne ba mfodisa le gane jwale ke opela dipina jaaka mara ka founung ya ka ore ka gare ga USB ya ka dipina tša bona o ka se di tlhoke ke bona fela ba e leng gore ke a tsara ge ke theleditše bona ke a lla ka ba ka fetša ka fola itadula iwe go ka batata baba buima nna kitadula lapeng la ka kitadula moga o šala o dira album ya banna ba lapa e be o lebelešitše kae ga o e dira ge ke fetša ke ntšha koša ya banna ba malapa banna ba dikoloi ka batšhaba ke be ke no kgala baswa gore a go ne le monna tlo go tswa ka lapeng la gage ka lebaka la gago ao so wena tsena sekolo o pinya ke le engwe le ngwa gago molekane tlo mo hwetša o tlo no go fa ngwana a tsamaya se se le ngwana kore mosadi ya gena a ka se tsogile a mo hladile ka lebaka la gago gore o tla lopola rawa ba fela ba re di-married men ba re awa I wish I met you before I met you a tseba motho laka a shapo mara se leng gore o monyetše o monyalelang a se shapo a ke re ge ba se shapo ba ka se monyale so baswa a re hlokomeleng bokamoso jwa rena re se ka ba ra lebelela dilo tse tsa di-relationship ra di šerešela morago le ka ge le future ya gago pele a ke re sabe le banna e ba le monna o tee e leng wa gago mara e ka ge le your own future ke re we are the future generation rena baswa ka borena yes so we must build our own generation o se ka tloga o lebelela monna ore okay a wana boyfriend ka tla ngirela o lebetse di-blesser wana go tlo ba slay queen a o tsene sekolo basadi ba go gore batswadi ba go lebelešitše a wa ngwana re mo sendile sekolo mošitše sekolong wana o fitlha o riang o lebelela banna ba lapa and banna ba lapa ba riang a tla go fora fela a fetša ba riang ba boela basadi mme ba bona and basadi are so forgiving
go bolela nnete. So a re tshwareng baswa re ketekeng tšatši la rena la Women's Day ga botse le gona re itlhokomeleng ka matšatši ka moka.